Hello everyone, hai nuhai lam sugo jotono ani YouTube channel o tini ni blog ke tabo thajok rowa snamani nai tongo sonorok no phunok nai norok nai tongdi ani blog no soya sak tini mela salbu tongo yang chini mai bo pharanjak phle tongmang thui tongde tongde seleka hang ongai thajok sani ne phejak I thajok rowa no chini church no kotal tangnai ang chirobot lain tangnai je tangnai rokno satang chalainyai sura ha thajok tabang mana kurwa klanya pla yang tanang ge so saltung mani mai pranjak mane tabo ke ha khoplaija na je thajok ko ja morok thainai malda thajok na yang la jata chikon chikon yang la ko sa tar pla thai ha paisa asgo mala thajok thayan ni se asapang ple ida tabok lai ang thajok sanam plai haple tabok mana musrok ndranai musa sogana bini mantam musa soina na kura klai de ang kura klai plai ha malai satak di mandala za plai ra mani tabok la thain to ang satana rin ba lai ang satang na thajok kurwa charani bagai phaijak chini nok tola no church no katal tangnai jaga o tabok ang norok no satang bai malai renai borok sak satung kutung maga girja nok tangai dawa kaitar bok no te bo hamari kuplung khlai re thang bok ne sak tharmani no wai ani bo bukhamela tong thawa bukha srango bongni kelumtai mangna thanglak bongna salsa kaitar hamari renai ang puitok layo adi hinke sang thanglai gana tabok samang tanglai to tabok yang tia adi yang tia sal yang almost complete one sanjak yang tia baki tongple ada besi deglak chini girja nongkatal complete wani nadi bos salkutung ma tanglai to tao Sabas! bro samang tangwana nai enjoy khlai tongo yang tia bro na login ni phaiple ai chaphai di nong ni thaisokro ala khlai lai ai thaisokro asalai tongo yang tia thodoi sap hambai ang siam mator ang saji jak thogya nadi yang mestri da modon saito ang thaiso saro playa koi thain to hatung lo kai to leng sa hang e hatung mela leng yang te gi to pya suk kolok ma lek mani watai ba kalani chanai to ha watai phainai na asa kore salrok hingong playa chile watai na watai krei lai ba ongya chini ba moni shurok je huklani rone bai kosto watai krei ni bai mai ro bon maya bini bai bokta bo mela kosto indawam suya chalo घर चलते हैं आं नगो सपाइजाक कलममानी नगो फैयो एकदम तमासासिनाय तंफ्लामानी एम फैयो जे आकुटु नगो तंगदिया बिनि बाय नकान्ते मा फैहां या देलाय नबर फैयो होनाय सुनर नगय मान खाय गनाय जे सा कलमदै ला साब साब फैयो yang कलमदै तंगानि जाला कलममानी बाय कोनो फनो खलाय जानाय माहासे करै ओ अरे कहना क्या चाहते हो tam khai tong nai sa sa tong tam khai sinai kolomani marong suka karen budista oya phayo ya thang tam khai tong nai kono kono sa sai malia